¿Qué haces? ¿Qué haces? ¿Qué pasa? Soy botánico. De hecho, soy el botánico Rafa y este es mi primer vídeo. ¿Qué tal, amigos? Apasionados y apasionadas de las plantas, gente curiosa. Este va a ser el saludo que vamos a empezar todos los vídeos que hagamos. Imagino que os preguntaréis que de qué va esto. Bueno, pues es bastante obvio, va de plantas. Pero no de cosas aburridas, sino de cosas muy curiosas, que estoy seguro que aunque no seas apasionado de la botánica, te van a interesar. Y mucho. Sobre plantas que mejor no tocar, otras que engañan a los insectos, qué es realmente el polen y otras cosas muy curiosas. Y os dejo con una frase del gran biólogo Richard Dawkins, que viene ni que al pelo. Desde hace mucho pienso que la biología tendría que ser tan emocionante como una novela de misterio. Porque una novela de misterio es exactamente lo que es la biología. Pues amigos, algunas de esas páginas de ese libro de misterio que es la biología y la botánica, os la quiero presentar en estos vídeos. Así que sígueme para no perderte nada.